Pineqaatissinneqarsimasunik inissiisarfimmi inuusuttut atteniit 24-nik ukiullit pingajorarterutai pinerlullutik uteqqiasartut ippassaq Qanoruumi sammivarput. Taakkunanilu amerlanersaat angerlarsimaffeqanngitsuupput, suliffeqanngitsuupput, ilinniagaqarsimanngitsuupput, meeraanerminillu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuusarlutik. Tassa atteninik 24-nik ukiullit ikinnerpaamik 68 procenti angerlarsimaffeqanngitsuupput, taakkunanilu suliffeqanngitsut ikinnerpaamik 58 procentiullutik. Meeraanerminillu angerlarsimaffiup avataanut ikinnerpaamik 41 procenti inissinneqarnikuullutik. Pinerlussimasut atteninik 24-nik ukioqartuusuni amerlasuut meeqqat atuarfiat naammassinikuunngilaat ikiorneqarnissamullu arlalitsigut pisariaqartitsipput. Omkring 45 procent, der ikke engang har en folkeskoleeksamen. Inuusuttut taakkua 45 procenti meeqqat atuarfiat naammassinikuunngilaat. Assigiinngitsutigulli ikiorneqarsinnaalluaraluarput, soorlu ilinnialernissaanut, katsorsartinnissaanut, ineqarnikkut suliffimmillu ujaasiniarnerminni. Isumaginninnermut inatsisinullu atortitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, Inuit Ataqatigiit, tamassa. Qujanaq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut inissinneqartartut pinerluuteqaqqinnginnissaa aqqutissiuunniarlugu pisortaniit ikiorserneqartariaqannginnerlutik. Ikiorserneqartariaqarput. Aamma oqarusuppunga, inuiaqatitsinni soorunami soqutigisarissanngilarput aamma imatut soqutigisaqassanngilagut inuusuttut parnaarutiinnarniarlugit inissiisarfinnut inissinneqartassasut. Suliarineqartariaqartoq tassaavoq inissiisarfimmiinnerminni ilinniartitaanikkut periarfissaqarnissaat taavalu aamma pisariaqartitsisut katsorsarneqarsinnaanissaat. Taannaavorlu aamma massakkut annertunerusumik suliniutigisariaqagarput, qilanaarpungalu decembarimi danskit justitsministeriat ataatsimeeqatigilerukku tamakkua ilaatigut toqqaannartumik qaqissagakkit, takusinnaagatsigu inissiisarfinni maannamut pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfinniittut aamma sullinneqarneri periarfissaqartinneqarnerilu amigarsimasut ukiorparujussuarni. Sara Olsvig, uterfigeqqissavatsigit tassuugunnguaq. Angutip 22-nik ukiullip pingajussaaneertumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut pineqaatissinneqarsimasup ikiorneqarnissaminut neqeroorfigineqartanngitsutut ilaatigut pissutsillu taamaannerat pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi sulisumit aamma pinerluttulerineq pineqaatissiisarnerlu pillugit Ilisimatusarfimmiit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. 22-nik ukioqartoq pingajussaa pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi paarineqarpoq. Ataasiarluniluunniit ikiorneqarnissamut neqeroorummik tunineqarnikuunnginnera ippassaq Qanoruumi sammivarput. Ikiorneqarneq ajoraat ingerlariaqqiffissamik tassani innalersuartarluta pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pinerloqattaarluta, uteqattaarluta, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoraat. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsigunik pinerluttunik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissinnaatitaapput. Taamaasilluni Kommuninnut saaffiginnissutsigisarpagut, psykologimik oqaloqatigeqarsallutik, pisariaqartitsigaangata kisiannili amerlanertigut itigartinneqartarput. Kommunimiilli ikiorneqarnissaannut itigartinneqartarneri inuiaqatigiinni allatuulli pisinnaatitaaffeqartuummata isornartorsiorpaa. Allatulli kommunimi innuttaasutut, qanoq, pisinnaatitaaffeqaramik ikiorneqarnissamut saaffiginnissallutik. Og så har de haft en vanskelig opvækst. Altså, man Inuusuttut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut uteqqiasut ilai meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuusarput 18-inilli ukioqaleraangamik nammineersinnaatitaalertarput taamaasillutillu sumunnarfissaaruttarlutik. Og nogle af de her problemer, vi ser i forhold til Inuusuttullu taakkua meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikut meeqqat angerlarsimaffiini ulloq unnuarlu inissiisarfimminngaanniit imaluunniit ilaqutarsiaqarsimagunik ilaqutarsiaminnit paarineqarunnaaraangamik allamut angerlarfissaqartarsimanngillat sumunnarfissaarullutik. Det er, der har ikke rigtig været det, der hedder et efterværn. Sumunnarfissaaruttarneratalu kinguneranik pinerlunniarnermut sangusinnaasarput. De har ikke fået nogen hjælp, efter de forlod Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut inuiaqatigiinnit eqqaavittut isigineqartarnerat maluginiarneqarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarpata taqqamungalu inissinneqarpata inuiaqatigiinniit katataareertutullusooq nalilerneqartarlutik. Pineqaatissinneqarsimasorlu tamaanga killitsinnani ikiorluarneqarsimasuuppat pinerloqqinnginnissaanut iluaqutaasinnaasimassagaluartoq naliliivoq. Immaqa psykologimut oqaloqateqartarsimasuugummi tamakkua pinaveersaarsimassagaluarpakka. Taanna ilimanarpoq. Sara Olsvig, uani ilanngutassiami ilaatigut oqaatigineqarpoq taamatut isertitsisarfimmiittut, imaat, pineqaatissinneqarfimmiittut inuttulli allatut pisinnaatitaaffeqartut ikiorneqarnissamillu pisariaqartitsisut. Naalakkersuinikkut ikiorneqarnissaat sukkut aqqutissiuunneqartariaqarpa? Tassa marloqiusaavoq, siullertut ullumikkut inuusuttut inersimasullu inissiisarfinniittut, aatsaannguaq oqarnittuut katsorsarneqarsinnaanissaminnut ilinniartitaanikkullu aamma arlaatigut ingerlariaqqiffissaqarsinnaanissaminnut periarfissaqartinnerusariaqarpagut. Tassanilu tusaasinnaasatitut kommunit suleqatigineqarnerat uani qiviagassaarpasippoq. Tamannalu utertissavara aamma naalakkersuisoqarfimmut. Isumaginninnikkut aamma sulinitsinni massakkut takusinnaavarput kommunit ikorfartorneqartariaqarnerat annertusoq, taannalu aamma suliniutigalugu aallartipparput. Aappaattut piffissaq ungasinneq qiviarlugu aamma tusaasinnaavarput pinaveersaartitsineq angajoqqaajusuttullu aamma akisussaaffeqarneq siusissukkullu iliuuseqarneq taanna aamma annertusartariaqaripput inuusuttut tassunga killinnissaat pinaveersaartikkumallugu. Tassami taamatut pilersaarutit piviusunngussappata soorunami aningaasanik malitseqartinneqassaaq taakkumi. Tassa maannakkorpiaq aningaasanut inatsit isumaqatiginninniutigineqarpoq. Takusinnaasara naalakkersuisutut ivertinneqaramali tassaavoq kommunit amerlasuutigut artorsarput isumaginninnikkut tunngasuni una aamma taamaassimappat takusinnaavarput erseqqivissumik qitiusoqarfimmit kommunit ikorfartorneqartariaqarnerat annertusimasoq taannalu tassa suliniutigissavarput. Kisianni aamma inissiisarfinni pineqaatissinneqarsimasunillu isumaginnittoqarfimmi akisussaaffik erseqqissoq uaniippoq. Taannalu pillugu aamma danskit justitsministeriat oqaloqatigissallugu qilanaarivara. Isumaginninnermut inatsisinullu atortitsermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu.